Bonsoir et bienvenue sur Osons. Osons, la voix hebdomadaire des sons déchaînés. Je suis Karima Safri et je suis accompagnée comme chaque semaine par Pierre Huard à la musique. Poésie, suspends ton vol. Donne-nous encore un peu de ta saveur. Avant que le printemps arrive. Baudelaire, Lamartine, Louise Labbé, Bernard de Ventadour, André Chénier et bien d'autres nous offrent leurs plus beaux mots. Pour terminer l'hiver de feu d'amour. Pierre Huard sera également aujourd'hui à la lecture. J'ai le cœur si plein de joie qu'il transmue nature. Le gel me semble fleur blanche, vermeille et dorée. Avec le vent et la pluie, mon bonheur s'accroît. C'est pourquoi mon prix s'exalte et mon chant s'épure. J'ai tant d'amour au cœur, de joie et de douceur, que Frima est une fleur, et neige, verdure. Bernard de Ventadour. Tant que mes yeux pourront larmes épandre, à l'heure passée avec toi regretter, et qu'aux sanglots et soupirs résister pourra ma voix et un peu faire entendre, tant que ma main pourra les cordes tendre du mignard luth pour tes grâces chanter, tant que l'esprit se voudra contenter de ne vouloir rien fort que toi comprendre. Je ne souhaite encore point mourir, mais quand mes yeux, je sentirai ta rire, ma voix cassée et ma main impuissante, et mon esprit en ce mortel séjour, ne pouvant plus montrer signe d'amante, prierai la mort, noircir mon plus clair jour. Louise Labbé. Ne reprenez d'âme si j'ai aimé, si j'ai senti mille torches ardentes, mille travaux, mille douleurs mordantes, si en pleurant j'ai mon temps consumé. Las, que mon nom n'en soit par vous blâmé. Si j'ai failli, les peines sont présentes,
N'aigrissez point leurs pointes violentes, mais estimez qu'amour, à point nommé, sans votre ardeur d'un Vulcain excusé, sans la beauté d'Adonis accusé, pourra, s'il veut, plus vous rendre amoureuse. En ayant moins que moi d'occasion, et plus d'étranges et fortes passions, et gardez-vous d'être plus malheureuse. Sonnet 23 de Louise Labbé. Je n'écris point d'amour, n'étant point amoureux. Je n'écris de beauté, n'ayant belle maîtresse. Je n'écris de douceur, n'éprouvant ma rudesse. Je n'écris de plaisir, me trouvant douloureux. Je n'écris de bonheur, me trouvant malheureux. Je n'écris de faveur, ne voyant ma princesse. Je n'écris de trésors, n'ayant point de richesse. Je n'écris de santé, me sentant langoureux. Je n'écris de la cour, étant loin de mon prince. Je n'écris de la France, en étrange province. Je n'écris de l'honneur, n'en voyant point ici. Je n'écris d'amitié, ne trouvant que feintise. Je n'écris de vertu, n'en trouvant point aussi. Je n'écris de savoir entre les gens d'église. Joachim du Bellay. Que j'aime ces forêts, que j'y vis doucement, qu'en un siècle troublé, j'y dors en assurance, qu'au déclin de mes ans, j'y rêve heureusement, et que j'y fais des vers qui pourront plaire à la France. Depuis que le village est toutes mes amours, je remplis mon papier de tant de belles choses qu'on verra les savants après mes derniers jours honorer mon tombeau de larmes et de roses. Ils diront qu'Apollon m'a souvent visité et que pour ce désert, les muses ont quitté les fleurs de leurs montagnes et l'argent de leurs ondes. Ils diront qu'éloigné de la pompe des rois, je voulus me cacher sous l'ombrage des bois pour montrer mon esprit à tous les yeux du monde. François Ménard.
Le héron. Un jour, sur ses longs pieds, allait je ne sais où. Le héron au long bec, emmanché d'un long cou. Il côtoyait une rivière. L'onde était transparente, ainsi qu'au plus beau jour. Ma commère, la carpe, y faisait 1000 tours, avec le brochet son compère. Le héron en eût fait aisément son profit. Tous approchaient du bord. L'oiseau n'avait qu'à prendre. Mais il crut mieux faire d'attendre qu'il eût un peu plus d'appétit. Il vivait de régime et mangeait à 16 heures. Après quelques moments, l'appétit vint. L'oiseau, s'approchant du bord, vit sur l'eau des tanches qui sortaient du fond de ses demeures. Le mets ne lui plut pas, il s'attendait à mieux, et montrant un goût dédaigneux, comme le rat du bon Horace, « Moi, c'est tanche, dit-il, moi, héron, que je fasse une si pauvre chair. Et pour qui me prend-on ? La tanche rebutée, il trouva un goujon. Du goujon, c'est bien là le dîner d'un héron. J'ouvrirai pour si peu le bec, au Dieu ne plaise. Il l'ouvrit
pour bien moins. Tout alla de façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit. Il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Jean de La Fontaine. Un pauvre petit grillon, caché dans l'herbe fleurie, regardait un papillon voltigeant dans la prairie. L'insecte ailé brillait des plus vives couleurs. L'azur, la pourpre et l'or éclataient sur ses ailes. Jeune, beau petit maître, il court de fleurs en fleurs, prenant et quittant les plus belles. Ah, disait le grillon, que son sort et le mien sont différents. Dame Nature pour lui fit tout, et pour moi rien. Je n'ai point de talent, encore moins de figure. Nul ne prend garde à moi, l'on m'ignore et si bas. Autant voudrait n'exister pas. Comme il parlait dans la prairie, arrive une troupe d'enfants. Aussitôt, les voilà courant après ce papillon dont ils ont tous envie. Chapeau, mouchoir, bonnet servent à l'attraper. L'insecte vainement cherche à leur échapper. Il devient bientôt leur conquête. L'un le saisit par l'aile, un autre par le corps, un troisième survient et le prend par la tête. Il ne fallait pas tant d'efforts pour déchirer la pauvre bête. Oh, oh, dit le grillon, oh, je ne suis plus fâché, il en coûte trop cher pour briller dans le monde. Combien je vais aimer ma retraite profonde, pour vivre heureux, vivons cachés. Le grillon de Jean-Pierre Clarisse de Florian. Toujours ce souvenir. Toujours ce souvenir m'attendrit et me touche. Quand lui-même, appliquant la flûte sur ma bouche, riant et m'asseyant sur lui, près de son cœur, m'appelait son rival et déjà son vainqueur. Il façonnait ma lèvre, inhabile et peu sûre, à souffler une haleine harmonieuse et pure. Et ses savantes mains, prenant mes jeunes doigts, les levaient, les baissaient, recommençaient 20 fois, leur enseignant ainsi, quoique faibles encore, à fermer tour à tour les trous du buis sonore. André Chénier. Entendez le coucou
ne dors ni ne sommeille, il tourne, il aux bananettes. Non, je ne dors ni ne sommeille, je vous attends dans l'enfer, je vous attends dans l'enfer. Vois ma bouche pleine de terre, il tourne, il aux bananettes. Vois ma bouche pleine de terre, il la tienne pleine d'amour, il la tienne pleine d'amour. Auprès de moi reste une place, il tourne, il aux bananettes. Auprès de moi reste une place, et c'est pour toi qu'on l'a gardée, et c'est pour toi qu'on l'a gardée. Quand je menais les chevaux boire, il tourne, il aux bananettes. Quand je menais les chevaux boire, j'entendis le coucou chanter. J'entendis le coucou chanter. Ballade à la lune d'Alfred de Musset. C'était, dans la nuit brune, sur le clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Lune, quel esprit sombre promène au bout d'un fil, dans l'ombre ta face et ton profil. Es-tu l'œil du ciel borgne? Quel chérubin cafard nous lorgne sous ton masque blafard? N'es-tu rien qu'une boule, qu'un gros faucheux bien gras qui roule, sans pattes et sans bras? Es-tu, je t'en soupçonne, le vieux cadran de fer qui sonne l'heure aux damnés d'enfer? Sur ton front qui voyage, ce soir ont-ils compté quel âge à leur éternité? Ballade à la lune d'Alfred de Musset. Ainsi, toujours poussés vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle, emportés sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Ô lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ces pieds adorés. Un soir, t'en souviens-t-il? Nous voguions en silence. On entendait au loin
sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence tes flots harmonieux. Tout à coup, des accents inconnus à la terre, du rivage charmé frappèrent les échos. Le flot fut attentif, et ta voix qui m'est chère laissa tomber ces mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implorent. Coulez, coulez pour eux. Prenez avec leurs jambes les soins qui les dévorent. Oubliez les heureux. Mais je demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc, de l'heure fugitive. Hâtons-nous, jouissons. L'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive, il coule, et nous passons. Tant jaloux, se peut-il que ces moments d'ivresse, où l'amour à long flot nous verse le bonheur, s'envolent loin de nous de la même vitesse que les jours de malheur? Et quoi? N'en pourrons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous les rendra plus. Éternité, néant, passé, sombres abîmes, que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez, nous rendrez-vous ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rochers muets, grottes, forêts obscures, vous, que le temps épargne ou qu'il peut rajeunir, gardez de cette nuit, gardez, belle nature, au moins le souvenir. Qu'il soit dans ton repos, qu'il soit dans tes orages, beau lac, et dans l'aspect de tes riants coteaux, et dans ces noirs sapins, et dans ces rocs sauvages qui pendent sur tes eaux. Qu'il soit dans le zéphyr qui frémit et qui passe, dans les bruits de tes bords par tes bords répétés, dans l'astre au front d'argent qui blanchit ta surface, de ces molles clartés. Que le vent qui gémit, le roseau qui soupire,
que les parfums légers de ton air embaumé, que tout ce qu'on entend, l'on voit ou l'on respire, tout disent, ils ont aimé. Méditation poétique. Lamartine. La forêt ici manque et là s'est agrandie. De tout ce qui fut nous presque rien n'est vivant. Et comme un tas de cendres éteintes et refroidies, l'amas des souvenirs se disperse à tout vent. N'existons-nous donc plus, avons-nous eu notre heure? Rien ne la rendra-t-il à nos cris superflus? L'air joue avec la branche au moment où je pleure, ma maison me regarde et ne me connaît plus. D'autres vont maintenant passer où nous passâmes. Nous y sommes venus, d'autres vont y venir. Et le songe qu'avaient ébauché nos deux âmes, ils le continueront sans pouvoir le finir. Car personne ici-bas ne termine et n'achève. Les pires des humains sont comme les meilleurs. Nous nous réveillons tous au même endroit du rêve. Tout commence en ce monde et tout finit ailleurs. Oui, d'autres à leur tour viendront, couples sans tache, puiser dans cet asile heureux, calme, enchanté. Tout ce que la nature a l'amour qui se cache mêle de rêverie et de solennité. D'autres auront nos champs, nos sentiers, nos retraites. Ton bois, ma bien-aimée, est à des inconnus. D'autres femmes viendront, baigneuses, seins discrètes, troubler le flot sacré qui ont touché tes pieds nus. Quoi donc, ces événements qu'ici nous nous aimâmes? Rien ne nous restera de ces coteaux fleuris où nous fondions notre être en y mêlant nos flammes. L'impassible nature a déjà tout repris. Tristesse d'Olympio de Victor Hugo.
spleen. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant, en proie aux longs ennuis, et que l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir, plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que les esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme l'espoir, vaincu, pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné, plante son drapeau noir. Les fleurs du mal. Baudelaire. Une belle Minerve est l'enfant de ma tête. Une étoile de sang me couronne à jamais. La raison est au fond, et le ciel est au fait du chef, où dès longtemps déesse tu t'armais. C'est pourquoi, de mes mots, ce n'était pas le pire, ce trou presque mortel et qui s'est étoilé, mais le secret malheur qui nourrit mon délire est bien plus grand qu'aucune âme ait jamais scellé. Et je porte avec moi cette ardente souffrance, comme le ver luisant tient son corps enflammé. Comme au cœur du soldat il palpite la France, et comme au cœur du lys, le pollen parfumé. Tristesse d'une étoile de Guillaume Apollinaire. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie. Ô le chant de la pluie, il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi. Sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Romance sans parole. Verlaine.
Les 3 sœurs ont voulu mourir. Elles ont mis leur couronne d'or et sont allées chercher leur mort. S'en sont allées vers la forêt. Forêt. Donnez-nous notre mort. Voici nos 3 couronnes d'or. La forêt se mit à sourire et leur donna 12 baisers qui leur montrèrent l'avenir. Les 3 sœurs ont voulu mourir, s'en sont allées chercher la mère. 3 ans après, la rencontrèrent. Ô mère, donnez-nous notre mort. Voici nos 3 couronnes d'or. Et la mère se mit à pleurer et leur donna 300 baisers qui leur montrèrent le passé. Les 3 sœurs ont voulu mourir, s'en sont allées chercher la ville, la trouvèrent au milieu d'une île. Ô ville, donnez-nous notre mort. Voici nos 3 couronnes d'or. Et la ville, s'ouvrant à l'instant, les couvrit de baisers ardents qui leur montrèrent le présent. 12 chansons. Maurice Maeterlinck. Salut. Rien, cette écume, vierge vert, à ne désigner que la coupe. Tel loin se noie une troupe de sirènes, maintes à l'envers. Nous naviguons. Oh, mes divers amis, moi déjà sur la poupe, vous l'ayant fastueux qui coupe le flot de foudre et d'hiver. Une ivresse belle m'engage, sans craindre même son tangage, de porter debout ce salut. Solitude, récif, étoile, à n'importe ce qui valut le blanc souci de notre toile. Mallarmé. Vous venez d'écouter 8 siècles de poèmes, des poèmes heureux, des poèmes tristes, des poèmes lyriques, des poèmes parlés,
Ça aura été donc le sujet de notre émission Osons du jour et de la semaine. Retrouvez dès demain soir l'émission De quel droit, entre 20h et 21h, animée et présentée par Quentin Sandre Malinas, ainsi que samedi soir à 20h, le feuilleton Spirale. Bonne soirée.